mangang punsiba masih jong tara lokseri masih di hita sum hawalak tangay di masih di hawat level ko ada weather jik hang da sum hitsala sum level ada berasam tok thugi ke thieng le me ana berasam tok thugi itu hai la brush to do kan dam no rất su lei da to no su lei da sida bukana kumaina hawat ning duno tan mam yo yo thabo khaloi sedan no ne ka na gari jo thabo am lei go khuyam ji ga no sai dum su le ya lo ai brush ke to di loi le bako ado akama ju thana kan hinjang kai thong dui khot gi di tau le sem ba loi re sida lei re to se hinjang thong la ba torbo nate khongdrum ne adagi sina kangong ngau dura kai hongde ado akama ga khoi ni dukan ni pot sem ta loi ge bako ado phone ji charge tor mani ana akama khoi ni dukan ni pot sem ta loi ge adagi gari ya dam ya khong no ja lo ne ba aduga hala ga game minar ana phone charge ngak tong ge aduga game minar ja hala ai je ngasai dagi pot logo chau bu ne dukan ge pot mayam khadi dum lo di lo re ayam ba khara ado awat padu di dum khang de kai de no ma dum lo ne ba ko chak lo ri hai khoma na ken jang no di khang de o champut amaga kangko amaga on ma adum ta sa gi ge chak to ta thok gi ge ba ko o ni room je khoma phut la ga ne pum lei ram mi anda yam thun cha thok ta dia roi na ba ana sam sa no to gi na ga dei je chak sa ba ka hap ta ne chak sa ba ti nga tang hap ke ai ja ma pa no cha ja ge po kui ram ne sa na ga aina chak sa ba gi kanon aina nam da ba je ko nga si di sum namak ke na sum nam mi injang je kubi kang gong ga champut ka yirum amaga phut pa ne ba ana ai champut tu dai cha dre kang go gon cha ge haw mong to ram ti nge haw yo ti ai har ke ko sa ge am ta kang go je dum mayan pe ma kubi ne kai ne to ngo bu do khamen ja cha le kubi ja khoi da pan cha ba hào ấy dùm hào ấy làm cho sai ghé được Bây giờ đi hai bên còn cha cha gitu nak lura kan dong hai la cha cha lura kan da cha cha ba lura sing đợi sing thệ ai de bottle ha tham mo cha cha ba lura quam te con tơ vì hàng thì ra cái đấy nó nữa am ta cái tơ gì kut am ta hang đi còn dukan do ko mama no thua khare ado je gari do ngang sengam bado adu do luwe le na hai di hai ra ne ba adum ta lo won ta chau ni
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯥꯗ ꯐꯛꯊꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯦ ꯂꯨꯄꯥ 300 ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯂꯧꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯕ ꯈꯣꯠꯆꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯧꯔ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯜ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯕꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯧꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯎꯅꯔꯛꯑꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯆꯥꯅ ꯍꯥ ꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯁꯨ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ 인장제 나한테 서울 끊고 난 연락이 되게 좋으로 그때 이제 내맘 나이도부터 그래서 어디 진짜 이 짬다 튀게 자, 컷 슬라우드나. 사해. ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯝꯕ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯩꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯕꯩ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ itu sini lollipopnya nebe thola mam ate ka hote 커봐 짝 비자줘 봐. 비자래. 이거 뭐 나통도 하고 만에 짜래 그냥. 짝들이 오더라. 응. 짝 오더라. 제. 그때 내가 짝 오더라 하면 짝도 가장 되고. 뭐야? 또 이놈이 놈이. 아이고 쌤 싸고 됐다. 이 맛이 마야 맛이 이런 비로. 또 이놈 때문에. 뭐 짝 오더라 한 게 아니라. 자. em vừa xem sao với mi chắc được xem sao mi ông màng vậy đào với đừng đào chọc ra đấy không em bạn hấp cho hấp rồi
ꯑꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯏꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯥꯎꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨ ꯇꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ngồi có ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯀꯣꯟ ꯀꯩꯀꯩꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯃꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯐꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ